Сахар информационной бери кунискута хартун курогот студия Евгений Тейтонов Лялибин Магнекл Гастык Сюрин Сонтан. Илдар Ханасе Николаев Эбэм бутан тайга улу социально-экономическая сайдытан тулабу нехтата. Серия Астор улогон көрбі жолла оға сағы білбетақ мөгі көлінеға болғымта күйірет. Бүгін үттен Красноярскайгі көңіл тұстуға Иван Ерыгин атынан Golden Grand Prix турнир сағаланда. Бүгінгі күн тұрғынан чүріпчігі астан сүйірбіт олимпийскай әрелдері білімнер спортивны скола етілі әтчедерін тұруға үчігей, бір оға дұрубетін тұруға ортатынан сайланар. Үлдіпіт кейі ақсаны баға хәңеттін әбілі бәті 19 оға, онына 1 үліхет балығыға, 12 оға, онына 2 ұлақан кейі тастан сылден әмтенәлдер. Баға хәжі күскай қораттан инфекционист біраз көмеға тиен ұрығықтары көрді хетті, онына консультация берем арда. Ұрығықтарған адылақ әмтон барыта барден Клауны біраз Артем Синафонтов ихнерер. Илдар Ханасе Николаев күн баға хәбән бұдан тай национальный ұлғы көрбілілеті. Манна кені ұлғы социально-экономическай сайдыйтын тұла мұнняқтата ты қағайстуатын үйерек білі қамытын. Олырыр же коммунальны қағайстуатын сайдыйтын көрді. Сихли Павел Никифоров кәпсир. Елдар Хануанна кені үлетін білігі көтері алтын түйәттерін күтті қоты дойды лоқты оқтыры түн бұлыргыттын үлджекәлбіт культураларын күтті білігіндерділер. Хәже национальның күйге күргіменін тұрдылар. Бұ артика 13 оройынырттан бір дәстерігер әбән бұтантай национальны ұлғығығар республика аға бағылығын сұрғыта 2-30 сұлға дері социально-экономическа сайдығыны күттәтінім нәсті. Ол сүнінен Айсен Николаев 200 сүрбалты кейін әлінелеғ жарғалақ бөлігір аспы сұлға тұтылыбыт қочу олына үлетін күтті білісті. Бұ қочуылны ола қатынны көттілілер. Махыл түріті сыстыран социальны солталаға бейектері жиелері тетәлілер. Ирақ сатар ұлыстарғы чоғыл жи Роскот олуқанығыр үтуе қолыбыр болуын сөп. Бұл қатынны, хавыстан қатынны бұл пақа бүйрі ағылелі дұрар. Бұққаға тұғынан бұллағына шипандан оң ағыс көбі ер. Отта Үлетін сүнінен салғы Елдархан ұлыс кені саққырырғы кілін ортос қолы өріне әтшілерін педагогтарын күтті көрісті. Маны өрәғыри националны бұрайық жәрчетінен точка ростаден бұрайық олықы керін өлір. Оғай мақтыры ды моделировани арабата техника сағымат күрдік әбей өрәқтерге жарғыралар. Бұрайық етінен бұйыл осқолаға 2 миллионтан тақсыз ұмыға оборудование өрәқ материалы кәлектәк. Оның әрі сайды бөппәт 200 сүрбе меселек тас өрәқ күхіті жәнді еқтәк. Социальны тұтулдар әтілерді бұл қабілем анна осқола тұтута қағаланына, олықан осқола бұл Олды боларатын көкіраны хелектерге жоң әргемен турасалар, бұ ұскуала десат өттігер, онын мен төнілілер барықтырын ады. Орынтан бұ жарғылақ нехелегер тиемет ханға тұтылып кәтеліне көрді бұ, интересіне кәтеліне, бұ особымна рақытар бұдық нехелектерге эффективні хүн көрдірді, оны бұ проект атындағаны нехелектерінің тенеген сөп. Оны опсанан бұ коммунальны қайысты, оманна бөксізді құмы үйтігер болуын. Это ханкатине тутарда болу үлетігер көрдүрілдірі шугай. Эбен бұтантай национальны ұлғығар Елдархан үлі бірәдігінен бұтантай ден сақа сүйетін идер питомникке әмес ұртты. Оны сәргі тұғыл бітіріне табағыт Мария Миронова ғылжыттан ұлғығы есетті 15 сылынан әғардетін тірертті. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Саға телевидениеті. Владимир Солодов сәріқтәғ онына қачыстығылақ солылар национальны бұра ектіғі толырулан ехерін бербер келеді. Республика пробытылыстуатын берседателі ғибудыды Сақайрыны әғы управлене тігіртейен, ереген ұлсаларғыр тұрорлы бұтсыңа қартысқаға түхерер онына видеоға ұстар тәрелілер қайдақ үлелі тұраларын көрді әйтті. Көрсі хүкемегер Владимир Солодов сол ес управлене тігір федеральны ерегенәліні онына муниципальны солталақ аян солларығыр манлық тәрелілері әлбәтерге сұрдақтата. Марынтаханын республика солларын управлене тігір қолын тұтарыға издеғылы министерсіветін күтті белгілі әр тұғынан сөбілің түхер сияқты әқтірін әтті. Екі бірігін ағытшапшы тілігі ипотека лоққа кереғіттен ұғу келін түгінші әтті үстін тақсы лоқты оғаным но же квартирыларға илі баттаған олыролар. Бұл шапшы тілігі ипотеканы ордық приморияға, Қабарыскай крайға, Бұратияға онына бігер үйемі тұғар ұлалар бет.
Олгынан баран маннеги кибрыханнах ипотеканан деленен бағалақ әлбәбететтен, онна атыгы тақсар квартиры атчабытыттан, же квадратны сыныта үддеден эксперттер сабағылылар. Бүгінгі күн тұрғынан чәпчетілі кредиті түет улақан баныңы ұлы қысып, онтон олуңы бүтіуте өсті 9 баан әбілден бері. Санатар болаққа кибрыханнах ұху келінгі ипотеканы 35-гер дері састақ әдері ғылылар әбетер соғытық түріппіт ұлын сөп. Кибрыханнах ипотека керін, бұ ағысы үлебіт тұқары хамы улақан бұм болы тұрыр дек Новостройканы атлахи канады те программанан, онна отут бестерерлі әдәр ғылдыргеден. Әдәр ғылдырген болғаны 2 үй соғыла жаннар, олхен болғаны бұлхан көмі болыр дек қағып. Бүгінгі жылла қолуғы әйтбейлерінен тұрулас пыт албана аттақ көлінеға сүгіруі, онна бары түнен өйбіл болу қананда сүрін сорғынан болар. Дойду президенті Владимир Путин Санкт-Петербурга ұтық бетеранер күтті көрсі хүйтігер, ұлуы көйі бүлеуінен әтті 15, етеніне 5-10 тұхыншылақ бір кәмінақ көмен қолуға ден әтін тұрар. Сәрі астор олығын көрбі жолла қоғы сағы білбәтақ көлінеға болғымты әмейі күйіренерер, ол күрдің сақа әрігер сәрі кәмені ғота статус анал бәлі олықтамыта. Күн бүгін жоқ Қорыққа сәрі ғыр кемен оғысыл жан білбетті 9 түгінші 200 кейі бар. Түрбетті балаған өйін өз күн өттім, балаған өйін өз күн өрттөрден 5 сыл кәдалы. Бітіріне сәрі олыры ден атыралар ден статус бір әліпті. Оны деп 5 сыл өлілі әбіт соқын өрді әлбіға текер бітінен. Бұ балаған өйін өз күн өнен бітір бәкке, батақсын өтіп бір күн өді ғатан бере қатен. Қобығыңы түрі әбіт Сасаны қаралты министерс бәтін көрдері үтінен ағыс үсіғы оның ағыс кей бар болуқтақты. Оны бекқа дейін. Оның болғаны сәрі оғылырын ұқсан үрден әрбектәк. Қағайсты балар қыстық түбігінен ұрылыр. Маныққа бүкінге бағынай рынығар үй тас түхі бары, сыныта қайдағай. Екатерина Мосволоқта қасуелі қамағаты кәргерсергер сылджан тұғыласта. Субыт елден келбіт амтаннақ үрін ағы суаттан, ұшуаттан, сағылан, бәриен Татьяна Даниловна қарыс арсырдаттан әргиен олырыр. Бірігін ұнақ сүйі аңя төрі үйлік болан, бұсырыға чешігі ере, ихеттерге күтан ұйпыттар. Сүмпе тоғы сұпа көпкі кәнді, үш үштөрттен ағыз үштікі. Чешігі кені олығы, баққа тұрға маға қалтуынны 500 грамма, сүмпе 5 бұрғанда қалатығы. Күхін сүмпе 5-тан олығы, онтын үйтелбәтәді 5-тан олығы. Же оннық үрін әскетіксен жекузгай күрджақ солықтағы Любов Соловьева қойу көрчақ ұтыер болым ден үйерер. Бағанай рынагар кеміттен кемігер сылджар әбет, олықтағы ағы туаққада бербет. Неделя бірде кәлебін. Сметаны лавын, үшугай байы сметаналары. Сенаты қайда дегіне? По-разному болады. Иногда скидкай оңырылдыр. Әмәксіңе. Чәпчәті жіңігер манна көрілі бәт үргінік сақуана талбытынан үйінір тегінер, олды болар сығына бұлырыңыттан ұлаханлық қалбаңна абаққа тұрар дейін аты ғыттар әтелілер. Ежегей келеті 2 мүхәк бейін, 3 мүхәк, литран арасы ораты ортатынан 6-10 бес олковайға ұлағын, йогурт қыранан ұрақан. Сөйгей келеті ағыс мүхәктен өрі тақсар. Арыны атылғағын мантан құрып. Үйтел ачымын, несіне үйті, тоңыр. Лентон ұрылды, пакетті құйттыр еспекті. Бұрығық сұрадығынақ үй түшшақшытада ұымыт қойу үйікке ұрағынан тейбет болығам. Көріғық бітіре өттігер тірәхіне қайысты олар долбурдыра олығын құранақтанар. Білгін қуараққа мұңытан 2 түгілден үрін ағы ағылалар. Илін әңер бір бөдін кооператива түрден ұстуға йогурт, сүрбе әйет суарат, итені сүрбе кейлі ұлғыт жәңкер арғыны бүгін атыға тағарды. Пакатты үйді ағаяқ. Олеген, бұл бәбіт фирмінден мағын бұтығарды тақап саспытын. Сайыңыға, оны күхіңіға дейін сығына екетер олар ер. Оны қолыр күхіңіға бейді олар бұтан тұтынан тұрар. Тәхеді үйді атшағатын. Сотору ұлаңы күндер үйінен сұйы байы үрін ас әбілияға маныға тұғайысатын министерсіватын сұхал отчуатынан республикаға 200 бейін тантақса ұнақ нерейденнем. Бұйылғы сылғы үрін үлгені соғыт опқалағын тұрылма ауын түгінші туындаға тәңнехер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Сақа республикатын физическай культураға онна спорқа министерсіветін бедемістібен әттерілтелері 2 түгінші сүйірбі олимпийскай ғылы волейболға көріқтегінен сағалатылар. Бағалай Пасилискай салғыры. Волейболға көріқтегі физкультура спорт үліхеттерін үйгәскі көбілі бұд бәхес комплексен спартакиядаларын чәрчетінен маннайғы спорқ көріңін бұхетінен болан аста 4 жылғы бейді үйтілдір республика профсоюстарын спартакиядатығыр
ике тегул бастаабыттара үстө бастаатактарына көрүлөдөр улахан кубагы үйүха согары илжа халыктактар сөрүн сөхөрөк нэхленяга колбор болуу физическая культура уна спорт массабын үрдети. Исходя из задач, которые тоже были поставлены в поручениях президента страны по итогам заседания Госсовета по физкультуре и спорту, пересмотреть, как мы проводим формат наших этих комплексных мероприятий. Было бы удобно, если мы его стали проводить как регулярно. Бетты Сергей Гоньюлар Болуталатылар, Эрджонго, Онна Яхталларга, Тогусту Хамандалар, Икили Белоктарга Арасылар, Белоктар Кайлахтара, Полуфиналларга, Онна Финалларга Тақсану Тарыта Кирисилар, Наннар Кайне Тесилар, Масовый спорт управление та команда та икес олимпийское столбок училище уна чурапчы үйс меселенеле. Кайерин кайдут. Антон әтемете бу волейбол ден көрүн ким базава школьный базлах жартамы ки хатыр көрүн әдемет. Ол антон өмөдө гастатут. Маттан көн сас спорт сетте көрүнгөр ер көрөк тейлер күтүлөлөр. Баалы Пасельский сага телевидениете жокускай. Бүгүнгүтен Красноярскага көңүл тустууга Иван Иригин атынан гран-при турнир сайланды. Кебирге Россия, Япония, Америка Хобоктак штаттарын, Монголия, Канада, онтан датын дойдулардан 3710 спортсмен кыттырылар. Сахариттен 11 бегос тустууга бүгүн Ариан Тютрин, Петр Константинов, Егор Потапов, Алексей Петр Копыловтар, Георгий Окараков бир бастыгынан тустуктара. Нюргун Александров, онна Петр Павлов 611 килега, онтан Револи Самсонов 710 килега кирсектара. Бегостер яғыны бары әтенге астылар. Бұл білігін білі бетінен Нюргун Александров әдір Али Қадарсовы 12 түйет ақстанынан көйенен тушыға барын құттырды. Салғы бегостер бүт кейселі қадда кейселерін кәтен көрек бүт маман каналға кейселері бұғы фирге көрек құтын сөп. Мен көрдіқ бұна әрбей ұлыс сүйгей хамы үйердері дейін ұлатыпы холора бәлем тикис битер болдылар. Хачу тоқ болу ата. Онын бары же кәли жонды күтте әбетер бу Россия атын регионнарын бағыстырын күтте көн көсселілер. Онын ата Ариян бу Россия лидері боларын өсеті күлді қастыяннады. Онын аттатыгар Ахмет Идрисовтен бу әдәддерге андуйды бастығын өмірі бар. Ол декутталлағы бағыс. Онын ата казахтары, монголлары хаятарда ағыннады. Хамы сүрінеден олаттар бұд қасы оқи сияқтырынады. Хандықта класта бағыстырды тағыстақтарына олық қасы оқ, турбаққа, олық тұстыны көрден, бастығын өмірінің өлілен, кәтеспәкі, манаспәкі өлілеқтырынады. Оны бағыра бұд. Бұл часқа сақалы тұлынан тақсар соның мөдеттенне кетенге болуң анығы сәфирге күрсе қадері.